My name is Shruti. Then you from? I'm from Pune, India. How come you came to Lapchi? I'd actually seen a video of Milarepa's cave on YouTube, and I contacted Dawa because I wanted to buy the Lapchi incense. I thought it is quite nice to get a pure, you know, pure incense which can, you know, purify the environment. But there were events which led to, like, Dawa telling me that there was an European group which was traveling to Lapchi. So why don't you join them? And you can always take incense when you come here. So I think there were series of events. There were series of events, and I think I was destined to come here. Milarepa's blessings, grace, I would say that I came here and, you know, joined the European group. Then how you feel Lapchi now? Very, very nice. This is, I think, a very rare gem. I doubt many people have known about this, because even I have also, like, accidentally come across this place in Trans Himalayas. So this is a very, very beautiful, very untouched, very clean, very pure environment, very beautiful environment. So it's an amazing place. That is what I can say. How are your friends? Friends are amazing here. I have been interacting with the people from the European group, the cooks, the helpers, the porters, the organizer Dawa, and they are absolutely very, very wonderful, very helping. I mean, they're taking care of each step, I would say, you know, each step, so that the whole journey is very comfortable. They are working so hard to make it as comfortable as possible. And you are just one lady who came from the India. How you feel to such a far from your hometown? I'm not feeling far at all. I'm feeling at home. I'm very happy. I don't feel lonely even for a single minute. There's this happiness that I feel in my heart. Then what your mom and dad talk about when first time you say you want to go such a far from India to Nepal, Nepal to near to border to do such a pilgrimage of Milarepa? They were totally, actually. They were like, you're solo traveling, have no friends, no family, no relatives. You're joining a European group. You're joining a European group. You don't even know the operator, the tour operator. So, I mean, they were questioning, is it really a good idea? And, you know, trekking so far, and is it like really worth it? But I think it was Milarepa's grace that he just arranged. So even they agreed at the end of the day, and I was here. So. ཛུམ་བྱས་མར་ད་ཧ་ལོ། ཨོ། Yeah, very secure. In fact, Nechong and even, you know, sisters, both of the sisters, they've helped me. They've just not let me feel that, you know, I've come solo, I'm alone on this trip. You know, they have been laughing, joking, and, you know, we've been eating together, and like, you know, it's like we are really having a very good time. And how is your food here? Food is very, very good, very, very good. Why are you laughing? I'm laughing because I'm eating, like, I'm eating the Nepalese food also, and I'm eating the European food also, and I'm also sometimes eating the Tibetan food. So I'm eating in three kitchens. So that's the reason I'm laughing. But the food is, the quality is excellent. It's like organic food. Dawa's, you know, striving so hard to provide us as good, I mean, as good food as he can get to us. I mean, every wish he fulfills, whatever we wish to eat, he tries and, you know, arrange that. क्या है खाना, क्या है? Samosa है ना? क्या है? Samosa. हाँ, हाँ, दूसरा है वहाँ, क्या है? दाल है। दाल कौन? देख लो, देख लो। राजमा दाल। अच्छा, दूसरा? और ये है सैलेड। सलाद। यस। और? और आपका पोटैटो है। क्या है? French fry. Oh, super. I'm going to miss everything. Yeah. मैंने आपको बोला ना, इतना सारा ट्रेक के साथ गया, लेकिन ऐसा मुझे मज़ा कभी भी नहीं आया। སྟོན་པ་བླ་མེད་སངས་རྒྱས་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱོབ་པ་བླ་མེད་དམ་ཆོས་རིན་པོ་ཆེ། འདྲེན་པ་བླ་མེད་དགེ་འདུན་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱབས་གནས་དཀོན་མཆོག་གསུམ་ལ་མཆོད་པ་འབུལ། See, here have our head cook. What do you want to say about him? Head cook is just amazing. He managed to even make a cake for one of our friends, you know, who had her birthday on the trip, and I just couldn't believe, and even everything, like from dal bhat to momos to fried rice to everything, like mushroom, local mushroom ka sabji, everything was just excellent. I have to really thank him. Thank you. He gives us city food, and not only like he cooks, but on the way, you know, when he's carrying food or when even he's trekking with us, he's also helping other people. It's not only he's cooking, it's like he's the part of the team. Yeah. So he's totally an amazing person. I like the food, I like the people, I like new friends that I've made on the way. Group कस्तो लाग्यो? ग्रुप त एकदम ठिक छ, सबै राम्रो छ, एकदम राम्रो छ। अनि दाइको खानाहरू, आइटमहरू? अब आइटमहरू त त्यस्तै हो, अब यस्तो दुःख ठाउँमा यतिकै चलिरहेछ। त्यो पनि भेज है? भेजमा चलिरहेछ, ठिक छ। And we have one Lama here. Yeah, Kenya. Lama, how you feeling here? You are the team coordinator. You organize this group, and of course, yeah. So can you share few words for us? Okay, thank you for giving me opportunity. So this is our Russian Sangha, which our beloved Guru Drubwang Sonam Zopa Rinpoche established Sangha in Russia, Yekaterinburg. He established in 2013, around in 2013. So I am so excited and feeling really very blissful to here with our Sangha members and new group from Pune, Shutta, and our agent Full Moon, Dawa Full Moon, and our so many friends here. So very excited and really blissful day. So this is my second time in Lapchi, but really very blissful, and I never forget this trek with pilgrimage in Lapchi. Thank you so much. And what's your good name? My name is Tatiana. Maybe I said in Russian. Yeah, yeah. Мое имя Татьяна, и мы представляем центр Падмапани Линк Дрикон Кагью из города Екатеринбурга, из России. Мы давно уже практикуем буддизм. И действительно, мы очень счастливы посетить это фантастичное место, где каждый камень напоминает о Миларепе и о великих мастерах, махасиддхах, которые здесь практиковали. Это просто чудесно. Мы так счастливы, что мы попали сюда, мы счастливы, что мы прошли этот трек, мы счастливы, что мы поднялись. Я думаю, что это случилось только потому, что у нас сплоченная группа. Лично я шла на молитвах Гуру Ринпоче, Дакинь и Ачи. Это все мне помогало. Это здорово, и мы действительно очень и очень признательны Норбу, признательны Даве за то, что он организовал нам такой прекрасный тур. И понятно, что все это, скорее всего, случилось с благословения наших учителей, Сонама Джарпхела Ринпоче, нашего коренного гуру. И такое ощущение, что они все здесь присутствуют. И, естественно, Читсанга Ринпоче, его святейшество, нашей линии прекрасной, Дрикон Кагью. И мы очень счастливы. Спасибо. Thank you. Березу с рябиной начинаете путать. Ступа Джанчуб, ступа просветления. Когда Шабкар Цокдрук Рангдрол, великий тибетский йогин, прибыл на Лапчи, Он построил там монастырь Чора Гепель Линг и ступу Джанчук. བྱང་ཆུབ་སྨོན་པས་མ་རུམ་ན། གང་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་བའི། མཐུན་པ་འགའ་ཞིག་འཆར་བ་ཡི། སྐྱེས་བུ་འདི་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། རྗེ་མི་ལ་ཞེས་པ་རྡོ་རྗེ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་སོ། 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 དགེ་བ་འདིས་མྱུར་དུ་བདག། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་འགྲུབ་གྱུར་ནས། འགྲོ་བ་གཅིག་ཀྱང་མ་ལུས་པའི། དེ་ཡི་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག། ཨོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་ཚང་མ་ད་རིང་ང་ཚོ་གཟི་ཕུག་གཟི་ཕུག་ལ་འགྲོ་གི་ཡོད། ནི་ང་ཚོ་དེ་གྲོགས་པོ་རོགས་པ་ཚང་མ་ཕར་རྒྱབ་ནས་འགྲོ་བསྡད་ཡོད། ད་ལབ་ཙེ་ལབ་ན་དེ་འདྲའི་ཞོར་ཏེ། སྤྱིར་བཏང་ལབ་ཙེ་གི་བི་ཌི་ཡོ་དེ་འདྲ་མང་པོ་བཟོས་ཡོད་རེད་བ། ད་ཡིན་ནའི་དེ་རིང་དེ་ཡང་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ཡང་དེ་སྟོན་ཁ་གི་ལབ་ཙེ་སྟོན་ཁ་གི་གནས་སྟངས་ཀྱི་གནམ་གཤིས་དང་ཁོར་ཡུག་ཨོ་ད་དེ་འདྲའི་ཨ་ནི་རི་ཆུ་ཨོ་ཤིང་ནགས་ནགས་ཚལ་ད་དེ་ཚོའི་གི་བཀོད་པ་ཨོ་ཡུལ་གྱི་བཀོད་པ་ཨོ་ད་དེ་འདྲའི་ག་ལ་ཉེ་དེ་དེ་བསྟན་ཡོད་ཨ། ད་ལབ་ཅི་ལབ་ན་ད་གཟི་ཕུག་འདི་འདི་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་ལམ་ཁ་དེ་ཚོ་དཔེ་ཡག་པོ་ཆགས། དཔེ་ཡག་པོ་གྲུབ། དེ་འདྲའི་ད་སྐལ་བ་བཟང་པོ་རེད་འདུག་ད་མ་འོངས་པ་གནས་མཇལ་ཡོང་མཁན་རྣམ་པ་ལ་ནི་ཅིག་གཟི་ཕུག་ལ་ཡ་འགྲོ་སྟབས་བདེ་པོ་ནི་འགྲོ་བ་ན་དུས་ཚོད་མང་པོ་མི་འགོར་བ། འོ་དེ་འདྲའི་གི་ནི་ད་ཁོང་རྣམ་པ་གི་ཕྱག་ལས་ཡག་པོ་གནང་འདུག་ནི་རྗེས་སུ་ཡི་རང་དང་བསྔགས་བརྗོད་གྲངས་མེད་ཡོད། ད་རིང་འདི་ང་ཚོ་ཡོ་རོབ་ས་ནས་ཨ་ནི་ཁོང་རྣམ་པ་གནས་མཇལ་ལ་ཕེབས་ཡོད་རེད། ད་རིང་གཟི་ཕུག་གི་ཉི་མ། ལབ་ཅི་ལ་སླེབས་ནས་ཉི་མ་གཉིས་པ་གཟི་ཕུག་ལ་གནས་སྐོར་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་དང་མཉམ་དུ་ལམ་ཁ་གསར་པ་འདི་ཡང་ཨ་ནི་ཐོག་མར་ཨ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་དང་ཁོང་གཅིག་གིས་བེད་སྤྱོད་ལམ་ཁ་གསར་པ་བཟོས་ནས་བེད་སྤྱོད་བྱེད་བཞིན་པའི་གི་ཨ་ནི་པར་ལེན་དང་པོ་འདི་ཆགས་བསྡད་ཡོད། བྱས་ཙང་ཁོང་རྣམ་པ་ལོ་70་དེ་འདྲ་ཡོད། དེ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་ཚང་མ་ཧྲ་ཏག་ཏག་ཨོ་དེ་ཡ་གཟི་ཕུག་ལ་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་དང་ཡ་གི་ལ་གནས་མཇལ་ཡོང་ཐུབ་ཡ་མཇལ་ཐུབ་ཡ་ཚང་མ་ཨ་ནི་འདི་ལམ་ཁ་འདི་བཀའ་དྲིན་རེད། ཨོ་ཡ་བྱས་ཙང་མ་འོངས་པ་ཁྱེད་རྣམ་པ་སུ་ཕེབས་པ་ཡིན་ན་གི་གནས་མཇལ་ལས་སླ་པོ་ཡོང་ཡ་གི་ཨ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་རེད་འདུག་ཨོ་ཡ་ད་གཟི་ཕུག་ལ་ཕྱི་གཟི་ཕུག་ལབ་ན་ད་འདི་རེད། Святое место Лапчи – Зепхук. Зепхук – самая высокая пещера на Лапчи. Снаружи пещеры на пологом склоне можно увидеть след, оставленный Миларепой, когда он взлетел в небо. Справа от пещеры находится священный колодец, который Махакала поднес Миларепе. Уровень воды в колодце остается постоянным в течение всего года, не увеличиваясь и не уменьшаясь. Чуть ниже Зепхук находится большая пещера. Передай ложки, пожалуйста, на часть. Так, у кого нет еще? А Оля не это? वो दावा को पता है अभी दावा अरेंज करेगा, उसने प्रॉमिस किया है तो अरेंज करने वाला है। क्या है, क्या है, क्या? Snow lotus. Snow lotus, जो ऊपर जो फ्लावर है ना, व्हाइट, आपको पास है ना? पहले चुंग सिरिंग में दे रहा है ना, इसका बोल रहा है। है, है, आप पहुंच जाएगा, आप मिल जाएगा, मिल जाएगा। श्रुति, आप यहाँ देख लो, आप वहाँ सब है ना, हम जाने वाला है। अब ऊपर से पहले जा चुका है, ठीक है? बेपा केव गया है, रेचन केव। लेकिन रामदिंग नामको मा जो अभी तिब्बत चाइना का बॉर्डर में है, अंदर में ना हम नहीं जा पाएगा। यहाँ सिपुक कल किया ना, गया है। इसका यूँ तो परसों जाएगा हम, ठीक है? जाएगा, ठीक है। रेक्सिन कल किया, लुंगदिन परसों जाएगा, ठीक है? तुलदुपुक पहले से जा चुका है ना, फर्स्ट टाइम, हाँ? चांगचू स्तूपा जा चुका है। जा चुका है। जो जामयांग मंजूश्री लेक है ना, इसका बहुत दूर है। 6 घंटा लगता है। हम नहीं जाएगा। इसका जो एडवेंचर लोग जाएगा, हम नहीं जाएगा। ये इन लोग एनिमल है ना, लपची में हो जाएगा। जो स्नो लेपर्ड है ना यहाँ, snow leopard, blue sheep, बहुत देख जाएगा इसको। हाँ, हाँ। हाँ, ऐसे, ठीक है। ये ना बहुत नजदीक आता है आदमी का। बहुत नजदीक आता है आदमी का। इसका बहुत नजदीक आ रहा है क्या? और ये आप क्या बोला? नजदीक आता है ना यार। हाँ, यहाँ आसपास है ना, गुम्बा का आसपास। अच्छा। देख के आए क्या? कहाँ पे? देखता है इधर, इधर कभी कभी इधर भी आता है। और ये शीप देख सकते हैं, ये वाला ब्लू वाला? ये तब ऊपर गांव में है ना, ऊपर गांव में जाके अच्छा, गांव में जाएगा तभी दिखेगा। ओके। ये भी देख सकते हो, ये नीचे देख सकते हैं थोड़ा। अब थोड़ा बात करो उसको, वहाँ चलो, वहाँ चलो। क्या इसका, अब लपची आया है ना? हाँ। लपची को बारे में थोड़ा बात करो, कैसे है यहाँ, कैसे आपका थोड़ा कन्वर्सेशन कर दो यार। शुद्धि से, शुद्धि बहुत दूर से आया, इंडिया पुणे से आया है ना? हाँ। क्या? तो अच्छा है ना? बहुत अच्छा है। कैसा है? बहुत बेस भी अच्छा। देखा है? हाँ? बेस भी देखा है? कैसा लगा? अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। ठीक है, कोई बात नहीं। इसका हिंदी फिल्म बहुत देख रहा है अब। अरे, बहुत देखता है ये। कुछ कम बाद में उसका हिंदी, रोज हिंदी फिल्म देखता है। हिंदी फिल्म भी देखता है, चाइनीज भी देखता है, टिबेटन वो देख और इंग्लिश भी, सब कुछ देख देख के भाषा सीख गया वो। टैलेंटेड है। टैलेंटेड। बहुत टैलेंटेड बच्चा है वो। हाँ, हाँ। नहीं है, ज़्यादा नहीं है। है, बच्चा टैलेंटेड है, नो डाउट। अच्छा। टिबेटन फूड भी बनाता है, नेपाली खाना भी बनाता है। अब जो यहाँ लपजी गुम्बा में 3 साल हो गया है ना? हाँ। इसमें अभी तक इंडियन लोग नहीं आया है ना? हाँ। अभी तक इंडियन लोग नहीं आया है। थोड़ा आता है कभी कभी, तो लामा लोग आता है ऐसा। हाँ, लामा लोग तो आ जाएगा, लद्दाखी उन लोग आ जाएगा। हाँ। लेकिन टिपिकल इंडियन ले पीपल नहीं आया ना? नहीं, नहीं आया। अभी शुद्धि फर्स्ट टाइम है ना? Yes. First time आया है। हाँ, कैसे लगा आपको? रिकॉर्ड सेट किया है अभी। वो तो फर्स्ट टाइम आया है। अच्छा, कैसे लगा? बहुत अच्छा लगा। अच्छा, फिर बाद में क्या आपका मैसेज क्या है जो फ्रेंड लोग है ना, दूसरे लोग ऐसी जगह वर्ल्ड में कहीं भी नहीं देखा है ना? मैंने बहुत जगह देखा है वर्ल्ड में, लेकिन ऐसा जगह नहीं देखा है। बहुत सुंदर है। क्यों ऐसे जगह क्यों? मतलब क्या है ऐसे, इसमें जगह में क्या है खास तौर? एक तो नेचर ब्यूटी बहुत है, ऊपर से जो ये गोम्पा और केव्स है, वहाँ बहुत प्योरिटी लगता है, मतलब शांति लगता है, पीस लगता है और पोल्यूशन नहीं है। और जो मतलब माउंटेनस ब्यूटी है वो बहुत है आसपास। सुबह उठो और वो देखो आप वो mountain, snow clad mountain, तो मन खुश हो जाता है। रात को स्टार्स दिखते हैं जो सिटी लाइफ में नहीं दिखते हैं हमें, और भी काफ़ी जगह जाओ तो नहीं दिखते हैं stars and moon, तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। मेरे माइंड में कैसे आया, वो तो 2014 में ही आया था कि मिलारेपा के बारे में मैंने पढ़ा था, बट एक्चुअली मुझे मास्टर्स का केव देखना या उनका समाधि स्थल देखने में बहुत इंटरेस्ट रहता है, मतलब वहाँ पे विज़िट करना, दर्शन करने में बहुत इंटरेस्ट रहता है। तो यूट्यूब में मैंने एक्चुअली देखा था लापची के बारे में, तो फिर मैं अच्छा, अभी आप खुश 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 हो गया ना? बस यहाँ लामा लोग है, वहाँ लामा लोग ऐसे आ रहा है, सब अच्छा है ना? बहुत अच्छा है और सब हैप्पी लोग हैं। हाँ, हाँ। सब हैप्पी लोग हैं, कोई आपको कंप्लेन करते हुए नहीं मिलेगा। अब देख, इसका हाथ जैसे देख लो, देख लो। लामा लोबसांग, यहाँ लामा लोबसांग है, ठीक है? क्या है? लामा लोबसांग। བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། Здесь мастер-класс. Next time come India. Yes, please, you come to my house. क्या बात चल रहा है आप दोनों? वो मुझे बोल रहे हैं कि ठंडा लगेगा तो warmer. Lama can speak English? Lama can speak English. Yeah, Okay. Little bit it. कैसे है श्रुति? मैं तो बहुत अच्छी हूँ। आप क्या खा लिया ब्रेकफास्ट में? पॉरेज और ब्रेड। अंडा नहीं खा लिया? अंडा मैं नहीं खाती हूँ। अच्छा। वेजिटेरियन हूँ। ठीक है, ठीक है, चलो। ད་ག་ན། ཨོ། གཏོར་མ་བཞེངས་ཏེ། ད་ཁོང་ཚོ་ཁྲིད། ཨ་ཙི་གཟིགས་དང་ཨ་ཙི་གཟིགས་དང་། མར་གྱུར་ནི་དེ་ཚོ་ནི། གཏོར་མ་བཞེངས་གི། ཨ་ལེ། ཨ་ཙི་ད་ལེ་དང་། Единственное, где они с яками, это вот на Кайлаше. Now here we are at the Lapchi Yutok Cave. This cave is quite historical from the 8th century, where the Yutok Yonten Gonpo, the doctor of the King Trisong Deutsen, and he is the personal physicians of the King Trisong Deutsen, and then also he is the founder of the Tibetan Ayurvedic, the medicine Sowa Rigpa. As therefore is quite famous around the world, and those who are in the medical line, especially the Tibetan or Ayurvedic line, they will know. And then we have a lot of the visitors from the medical line who are visiting this cave and then also do the meditations, and then of course Lapchi, we have a lot of herbs, medicinal herbs, and then those people who study the herbs, they can also enjoy the, you know, different kind of herbs, which they blessed by the Milarepa and then Yutok Yonten Gonpo, all these things. So this cave is quite historical site in the Lapchi, and of course we have the lot of caves of the great Tibetan yogi Milarepa, and then here we are in the Yutok cave now. So we are welcoming all the visitors all around the world. ལ། བེ་དུ། ར་ཡི། འོད་ལ། ཕྱག་འཚལ། ལོ། ཏདྱ་ཐཱ། ཨོཾ་བེ་ཁ་ཛེ། བེ་ཁ་ཛེ། མ་ཧཱ་བེ་ཁ་ཛེ། བེ་ཁ་ཛེ། རཱ་ཛ། ས་མུ་ག་ཏེ་སྭཱ་ཧཱ། This is བེ་ཁ་ཛེ། called སྤང་སྤོས། ད་ཁྱེད་ཚོ་ག་རེ་འདུག་གས། སྤང་སྤོས། ག་བ་ལ་འདུག་ད་སྤང་སྤོས་འདུག་ཨ་འདུག་གཡུ་ཐོག་ལ། གཡུ་ཐོག་ལ་སྤང་སྤོས། གཡུ་ཐོག་གི་རི་ལ་འདུག་ད་གཡུ་ཐོག་རི་ལ། སང་ལ་རོ། བློ་བཟང་ལ། ད་སྤང་སྤོས་རག་གི་འདུག་རག་གི་འདུག་ད་ཡ། ད་སྤང་སྤོས་ག་ཚོད་ དེ་ད་རུལ་བ་དེ་ལ་སྤང་སྤོས་དུ་འདུག་སྤང་སྤོས་བཏབ་ཚོ་ཁྱེད་རྣམ་པས་བྱུང་མ་སོང་ད། རེད་རེད། སྤང་སྤོས་ཁྱེར་བར་ད་ད། སྤང་སྤོས་བྱས། སོ་ལུ་བྱས། ད་མང་པོ་ཡོད་རེད་ད་དེ་ཡིན་ལ། དུག་ཆུ་བྱས། དུག་ཆུ་བྱས། ཨོ་ད་ཁྱོད་རང་ག་ཚོད་ཁྱེར་ན་ཁྱོད་ག་ཚོད་ཁྱོར་ན་ཁྱེར་ན་འགྲིག་ཁྱོད།